Pi apotsi lahai osomar atum non dak varoi la. Latum bang kadokave ta chohur kimu. Konang le live kecho bonai dun. Pensi latum ahan tunlo, hanserong pensi tun pu. Amat latum kecho pen action abang kecho kecho. Kecho vek abang muplong si cholo. Oh, muplong lo. Na teplong along tong vang malai. Teplong along mane nok ajo son teplong so do mati. Lason alongsi kiphudam tau. Ma bang an bang bi. Latum bangpho bak dolo. Sarpi, lapen amunpi, lapen asomar aki mane bangthom. Amen chinine. Amen chini. Amen chini. Hala sarpi abang ke Basapi Ronghangpi pulo. Lapen hala amunpi abang ke Homsirai Lengpi pulo. Lapen asopo abang ke inut abang ke Urukasen. Inut abang ke Longbir. Lapen halaso aso amen abang ke neli ta panining do-edetlo, Koromir. Pila pura? Timungpi. Lapen hala pinso atum abang Timung la. Halaso atum abang ke halaso abang ke. Pila munpi atum abang ke Lengpi lo. Lapen non pila te doctor pu? Doctor atum kipu abang ke, lason lo ladak ke mushroom kecho atum an abang ke Diphu si, mane refer po. Ma ladak ke kelang systematic ta haladak si ong muchot lo. Ta kejoi pen chelang longpo pusi doctor atum abang ke nangkepu do. Lapen non konane ka-refer ke? Non latum aphan ka-refer binong ke Diphu Medical College lo. La kecho pen angthek kopilo nangkeklang? Kecho pen angthek nangkeklang abang ke lalo, aning vang vara lo, aning vang vara lo kadokave ta. Lapen sarpi abang ke aphisi reaction dodunlo. Lapen non abang ke aning vang an vanglo, lapen pu ne latrine pen ta avi kevang system an dolo. Acha, lapuson akimi kecho pen penang kesung kepho penang Karbi atum ba penang Karbi Anglong lason chethang plup dolo. Lasi laso aphuthak neli ahin pen pilo message pi? Neli kipuji abang ke lason lo. Mane chini hak akimi pusitame karat atum aphan neli kechori puta neli kepudun ore ta thekthedetlo. Puthot la nanglitum pini ladak nanglitum chutai ahongjai along pen abang ke kadokave atum ta chini hak pusitame kecho abang chere chet asonte me parpo. Mesenji, koyat abang lo. Kadokave aphan ta. Kheroni Model Hospital along monarlo baji porphai tari, porphai 12 abat. Laso kimu kecho pen Timung hem ihum bang throk osomar bangthom pen akethe banghini. Bangpho. Bangpho, laso bangpho pen kimu kecho ajoine si, muplong kecho ajoine pusi dak pulo. Lapen non het jong neli doctor pen sitame dak Kheroni non OPD along suli vai. Laso doctor pen neli chetonglo. Amat poison si kecho ason lo lake, poison lo. Kimu kecho pulote lasi Diphu Medical Hospital along si refer detlo. Amat labang damdap unai, pondap unai pusi kipu. Ba lasi laso ateng pensi arrangement sitame non klembomlo. Mane neli kipu kangtung abang lahelo je, eneke dak ta Model Hospital pinanglo apot, lasi Model Hospital along jikhini instrument kedo nangji, ba kedotang pusitame neli theklong ateng te doctor abang dordelang. Lasi non refer nangkok iti a-position dokoklo. Doctor lasi ke bang an do ida? Doctor ke non an ateng pulote non OPD ke non ke inutvet kedo. Pen ke anerlo ason baji ke pen non baji 3 ne baji 4 ne an abang ke hoitu bang phli ne pine asonsi dochot titi mati. Lasi dorde neli chuta batai ta pulo. La non doctor a medical a EM akehai aphan sitame neli chuta choningrilo, non ta angsong lahai kisuman ahormu abang ke lapu useless asonsi pu, polythene pen borhet ma bikok lasonsi dokoklo. Lasi lason kechok kedai non ke pine medicine imu pusitame bate pine syringe pusitame ho pharmacy alongsi namdam nangkok. Jo lason do. Lasi laso medicine ba equipment supply pusitame sufficient kali, lapen doctor ta supply, doctor ta sufficient kali. Lasi neli choningri kangtung, bate kipu kangtung abang lahelo, as a model hospital, Kheroni along, laso ateng pen pulote, mane a-norms ateng pen, kopima kedo nangji laso abang ke kalilang, lapen kedotang ahormu nang, instrument kedotang ahormu ta kasolai abang ave. Jo lason operator abang ave. Jo lasonsi dokok. Lasi la kimu kecho pen rat aphan nangli ahin pen kapachini pine do ma? Kimu kecho pen kapachini mane lalo je ilitum lake kimu pulo tangte habit si kelong ahormu penang apot lake kecho abang cherepik nangji, lang pame nangji, pen ke aphrang pen kecho me akimu pusitame haitu poison mandet titi laso ahormu. Lasi laso ahormu abang exactly neli lapu akhere lo seta kecho kachere labangsi keme lapen ke jahat taha kimu le kecho me ta kali. Lapen kecho me akimu ason thot thot ta mane cheparjan thek kisuman ke non habit along pu non la dhorlok kimu sa ajat do mati, kimu ingcham pen chenglok kaprek kaprek muplong ta murik ta ho, ba musi ta ho, pusitame atheklong aling lake. Lasi atheklong jongsi belek atheklong kecho me atheklong jongsi kimu musi sitame kevang ba kopine akimu le vang pusa kelang ateng ke kecho me ason thot ta, la atheklong ateng pute poison mandet titi. Lasi koloso atheklong si kevan lone, lasi kejor, bojar kejor pusitame hedi. Atheklong ke arju thekthedet pu mati bojar along ke. Laso atheklong pensi laso kimu ke kevang pu arju thelo lasi. Un-an abang ke hala kimu kevai atum abang ta kecho me pu confirm sure laso along pensi kimu vai nangji. Lapen hala kenam atum abang pu abang ke lake pu thekthelo lake. Koloso atheklong pen ke vai lone lake arju thekthelo. Lasi maximum na kimu kecho abang neli kipu angtung abang ke un-an abang ke chochedet abangsi pen kachere pu abangsi neli abang ke kachiningri Karbi Anglong arat aphan sitame lalo.